Trend Alert. Trend Alert ku Tessa Peters. Nos ta interumpí nos programashon pa un Trend News di último ora. Si abo ta preparando bo mes pa bo back to school shopping, laga mi konta bo ku mi tin e oferta pa bo. Bo no por kere ku tur loke bo mester, bo messenger bag pa skol, bo karson, bo shorts, bo jeans, tur kos in between, bo ta baha na Benetton kuminsando awor aki, osea mañan te ku djadumingu awo, bo ta baha el awor aki na 25 dòler i si e item su prijs original ta 50 dòler, bo ta haña el na mitá prijs. Imaginá bo mes kuantu kos abo por kumpra kesei. Tur lokual ta kono di mas trendy i ki no ta trata solamente di paña, sino bo tas, bo sapato, bo bril di solo i tur kos in between, bo ta hende e mesun oferta. I den departamento di hende hòmber bo lo keda babuká pa mira eksaktamente kuantu bo pareha e muchanan por gosa di dje. Backpacks bo ta haña tambe kinan di marka Benetton i bo ta haña den e looksnan ku mi ta sigur e yunan lo gusta. I shirts a manera esaki. Kòrda bo bisa bo na inisio ku preisnan ku ta bòi sinkuenta dòler bo ta haña na mitá preis. E shirt aki por ehèmpel ta kosta 37 florin, 50% di dje. Imaginá bo esei. Pero si nos sigui mira bo ta kòrda tur e jeansnan ku bo sa nan mester pa skol. Karsonnan tambe manera jeansnan den un koló bo ta haña nan tur tambe aworakí na 25 dòler, awor si ta bou di 50 dòler manera ku no ta e kaso e shortnan aki pero si ku shorts bo por tira un bista ku bo ta haña na mitá preis. Awor imaginá bo mes bo por haña un yasha manera esaki pa 25 dòler anto di e marka Benetton. Awor e baseball cap, e kètsnan aki tur loke bo mester e kos di mas trendy pa e kosnan di mas chic. I ban pasa pa e departamento di mucha pasobra esei nan tambe tin hopi kos. I na Benetton e banda di mucha bo ta bai haña for di djaranson osea mañan te ku djadumingu awor aki bo ta bai haña atrobe e mesun deskuentonan. 25 dòler riba tur kos i si e piesa ta 50 dòler bai abou bo ta haña na mitá preis. I pensa kinan riba leggings, karson, van alles en nog wat, sapato, polo shirt, tur loke bo mester i tur esun di mas trendy, mas bunita. Benetton ta abri tur dia di nuebe pa ocho i djadumingu di dies pa dos. Trend Alert. Trend Alert ku Tessa Peters.